Nag-char yung SP. Bakit ako ng bed, pre? GS gun pala, ano? Ano yung... Hindi, all guns din. All guns Ah, all yan. gun ba? Pocket ng bed, pocket ng bed. Ay, 2F ako ah. Okay na, pre. Hindi ko kita LR ah. Natin ng DR ah. Ay, hindi ko kita LR ah. Patay yung tower. Outer, patay. Sa'yo na yan, LR Kin. na. Sa'yo na yan. Sige boss. Ito, meron pa Wala, ako. wala ka. Labas, Kin. Gago, naipit ako. Naipit ka nun. Layo ko na nga. Balbog. Gate, ano lang. Bugbog! Pass. Raven. Locker. Patay wala pang outer ah. Patay pass. Uy, locker. Pwede umangat yung nasa loob. Patay. MR na. MR last. Last. Oo. MR, Parehas sa lang. MR. Outer MR, isa, MR. outer. Wala ko, Outer, triangle. Marisa, isang triangle. Ares, shit, Ares. Ay, Ano? Ah, isa pa. Saan? Isa pa. Ay, Ares. Where Ares? C4 truck ah, C4 truck. Where Ares ah? Nag-spawn na. Contra pag-apple ah. Patingin na lang dito. Ayun, okay na. Shot na kid. May Marta? One-shot ako. Kunin nyo. Flashing ako. Bumaba. Isa pa, isa Uy, pa mid. kanan. Angatan. Ay, ang kanan. Emer na Di- yun. Hindi natin MR. kailangan maghabol ah. Emer. Ares, Ares. Uy, Emer, tulungan mo. Uy, Ares nila. Green. Patay Ares. Spawn nata. Ipon Outer dito, lagi ipon yan, dito. outer. Outer lagi. House. Last hit. C4 ha. Ares Ayun, nila Ares last. na. Oras buha pa rin. Oh, huwag niyo na bulin. Baka bulin niyo pa. C4 naman sa inyo eh. Kaya gate. Tututukan ko rin yung Pipik gate. yan eh, pipik yan eh. Yan siya. 1 SR10. Okay, not it. Good spray. Pakuha mo. Yung malapit lang. Tara, pull. Okay, mamat ko. Namin. Ay, laban yata ah. Akin pass. Nasa labas lang. Nasa labas lang. Ay, LR. Care locker ah. Bigyan. Ay, Si LR lagi na. amin tungkol. Ah. Hindi, yung LR na. Sa inyo na yun boss ah. Yung locker na walang ano. Oh. Passage. Nag-mid wall. Locker na yun. Boxes, isang boxes. 4 box. Hagdan. Sige. Passage na, lumabas 2F na. Wait lang. Pass. Passage ka. Pass. Oh. Bent. Locker. Passage pa. May basa. Hindi nyo kailangan tabanin. May stock. Lang naman yan dyan. Pati silbi yung S na. CR na? na. Start na yan. Bas pa tabal. Okay na passage. Huwag niyo yung mga... Door lang. Kaliwa. Passage lang arte ko. Gate isa. Boss, nasa benta ko nakatingin boss ah. LR lang Ito. nakatutok 2F yun. Piso gate. Piso gate ah. Benta ko Passage, guys ah. ah. Nakatingin ah. Kirby Lumakit ah. ang bent. Kirby na kayo. Kirby. Wala, sumisilip lang ng boss. Ay, pa isa. Sayahan mo lang friends. Ako first contact din. Ito pa. Bap, di mo nakikita dyan, Bap. Saan? Di ba? Saktong bagyo ko. Nagback. Bunga nga lang ng LR. Okay, sa'yo lang din po. Kita ko pas. Pares ka kaya, Pep?
Ako? Yung ko kapit, tatras ako. Ganyan? Oo, yun. Ben pa rin sniper. Tayong locker ah. Mugod sa. Hindi, hindi ko. Siguro ano na lang, Yung locker lang. Focus Bomba. locker. Totoo niya lang L. Passage sa akin. LR lang. Okay, hayaan nyo lang, hayaan nyo lang. Iwan ko si Woods friends ha. Ito, Patay pa. Yung MR pa kanina. Ben pa rin. Passage. May isa pa daw. Ano tol? Locker na isa. Eh, sama natin. Isang locker, ah. Tsaka na ba sa? Sige, red. Box. Natong si Arben. Saan ako tutok? Sige, akin na Goal. ACR, akin na ACR. May mid wall ah. Passage Tas ako. MR lang, MR lang. Wala na yun. May pass ka na kayo. Shatter ka na lang kaya. Maga. Iso. Oh, Woods na Isa isa, ba? Woods. Ayun na. Forward Woods na. last, Patay. Woods last. Kunin natin ulit. Kasama ako, Ken sa alalay kami. Red front. Wag ako, naglalag Flash naman ng outer tool, galing mo. Tawid isa, dalawa. Tatlo. Dalawa, Apat. tatlo. Dalawa, talon, apat, ina. Babay niya na. Paluwag na, luwag na. Oh, pass yun May eh. outer pa. May outer pa. Ilikot ka. Tara, forward na. Uy, thank you, Just Mike. Maraming salamat. Thank you. Akala mo Outer lang. Sa atin Sniper ano yun, ah. tol? Lamang Benta ba? tao. Tsaka Labas, outer, labas, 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 labas. labas. Labas vent, tsaka Ares. Patigit nga. Sipor, Ares, ano, no? sipor, luwag. Wag. Uy, sipor, luwag. Passage. Uy, Nagulat sipor, ako. luwag. Triangle lang, triangle. Shatter na. Gagi. Uy, sipor. Si Purado Uy, tol. Hindi kailangan na Saan na? Outer lang. Baba Ben. Woods. Loko kayo. Kanan, Franz. Franz, kanan mo, Franz. Uy, woods na lang. Woods na. Luwag Angat, pa. angat. Tira siya ng ganun, Ferd. Gagi. Nabi ko talaga. Hindi ko tayo ubusin. Sabi ko talaga si Purado. Easy. Kirby rush B. Wala tayo pala. Wala ka na naman. Bakit ka? Bent. Tulong Sige. Okay, reload. Patay. Putik, bent lang. Okay na. Out na. Asan yung Ken? Bent lang. Wait ako natin. Di ka alam pala sa Magano LR. na, bet na lang si Red ah. Gate Ah, 1, B gate ah, tigas B. Tigas B nila. Huwag ka na tumulong sa amin sa hotel. Yeah. Kaya na. MR pa. Dalawa. Flash ka. 29 MR ah. Play na pa lang. Hindi ko alam yan. Oh, lolo. Ben. Truck pa. Nagpemar. Ano pwede din, di ba? Sama, yan, dyan, tama yan. Okay na yan. Okay. Isa pa. MR. Ben pa. Dalawa Kanan. Para Yung lang mga tabo. makatawid ako. Okay. Isa pa. Bintana lang, buwaba. Umangat ulit, bintana. Buwaba. Umangat na dyan, umangat. Ay, bintana lang. MR lang. Lang. Bitana lang. Bumaba. Nakatutok na angatan ah. Last Nababo. cam. Baka forward Nakatutok ka. ng angatan. Lababo lang. Last cam. Lababo lang. LR na. Kailangan LR. na. Nice. Nice trade ah. Oh, wait. Tikon pa tayo. Guys ah. Ito tayo din. Patulong ako, Woods. Kita ko outer ni. Pati ako boss ah. Patay. Okay na. Uy. Uy. Ulit, ulit. Kagi wala tayo Ay, bait tol. ulit ako ah. Meron Wait na. lang. Okay. Patay passage. Kaya na namin to. Kaliwa friends meron. May Ah. flash ka pa. Patay pa. Okay. Passage. Okay. Flash mo. Wala lang kapit. Gusto mo ba? Hindi, wag na. Dito yung papasok friends sa side step Papiso. lang ah. Side step lang friends, side step lang Dalawa friends. pre.
Friends, lang, tulungan mo ako, tara kayo. Friends, tulungan mo. Bumato. May vent last scene. Bumato Vent na ng lang. bomba. Vent. Ko. Ano? Paano mo laban namin? Pabens ako pre, pabens. Ako na. Nila tol. Outer. Layo na. Pang LR. Okay lang, okay lang. Diyan ka lang. Patay pa LR. May bet tayo boss ha. Left to boost to lang. Left to boost. Bet. Na pito yan. Power back. Saka na. Uy, labas bet. Labas tayo, tara, may kampi tayo dun. C4 truck. Aris. Gate. Ano? Pa screen. Patingin sana nung nagbe-bet. MR, Friends, MR. Tara, Ako naharap. Paplas na lang. Sniper dyan. Tawid dalawa. Dalawang tawid. Tatlo. Apat. Yun na, Food. Angatan pa. May box sa kabatong kan. Forward tol. Angatan. Forwards. Hindi, tumatapat ng second. Dami dito, wood. Uy, Marami. tawid na. Ayun na. Hanap. CR na, dalawa CR. missile na. Isang E1 box, 2 box. Sikip. Oo nga eh. Bakal tinamaan. Sa Sa ano kaliwa, ka manggaling nil sa box, tas talon ka pa kanan. Nakakontrol. Bali. Pass. Limit mo. Kaya lang. Ay natin. Napulit ako. Kunin natin. Patulong mo namin kayo. Sige, boss. Tawid. Isa. Tawid dalawa. Dalawa. Tatlo. Uy, Tatlo tawid. 64. Naman na nilo, naman na A. Tatlo tawid. Isang out. Piso. Jagan mid. Piso break. Ay, Piso break. woods Piso lang. break. Baba na. Inaiwan, blocker. may Mabul sa naiwan. gamit. Red, sa gamit na. Papatay. Bumba nyo. Ano, bigyan mo na. Bigay nyo. Eh, tayo friends. Hindi naman ako kuha. Tawid dalawa. Ay, may tawid. Patay siya. Tapa. Luluwag, bangin, Ka pa, bangin, outer bangin, kanan, bangin, outer dalawa, kanan, Ken. bangin. Uy, na. Dalawa na. Shoot. Bell na isa ka. Gawag, pinuporta na lang yung woods. CR. Pashatter. CR lang, sikip. Hindi nga natin, laban natin. Tulungan. Tara, laban natin yung woods pre. Laban. Inuulit-ulit. Bombahan nyo. Paano na isa? Piso LR. Luwag na isa. Orange LR. May luwag pa. Pang sikip. Magpapabi. Yun lang, sayang yun. Kumama pa. Uy, thank you. Gogo ko. Sayang yung kill. Ayun. Yoy lang. Yoy lang, tara, patalas. Outer lang. Titigit. Gagap ko din na to. MR lang. Kailangan Puro passage yung. Lakar ko forward yung lakar ah. Yoy lang, John. ng puta. Bent pa. Uy, tol. May lakar. Lakar pa. Passage siya forward na. Yung passes lang tol, nasa lakar ako. LR. Lakar kanan lang. Okay, kita ko yung lakar tol, yung LR lakar. kanan. Kita ko lakar tol, yung pass lang. Passage. Patay. Ito, outer to, eh. Outer to. Benz, last bet. Babo ba? Oh, low. Tumangat bent. Ay, wag na, sniper. Bomba nyo. Yun,
Turuan mo, Ken. Outer Ken. Dalawa tayo. Yes. Tama ako. Pwede tayo tatlo dyan. Nandiyan si Nel eh. Tumba to, Petri. Ari, okay lang. Ito, tsaka tero. Fall. Makapakapos ako. Patay. Yung luwag namin, yung luwag third. Ball Pwede sniper tayo to mag-i. pala. Tayo. Ngayon na. Ready Siguro. kayo, pre. Ready kayo, Ah, pre. may luwag, may luwag. Sige, papasyan nyo lang yan yung luwag na yan. Ina kayo. Tara, tol. Hawak ba Pakat rin? Yun, lang nakakat- pakat nakakat na May kami. USP ako. Flash nyo, flash Ah, nyo. pre. Sitan nyo, pre. Sige, tara. Oh, flashing. Balik. Pangin. Sige, diretso lang. CR. Di ako nakatawid. Patay. Dalawa shatter. Patay. Tara, ganun lang ulit. Nakuha namin sa dalawang luwag, dalawang Walang iba. Baka mag-vent eh. Hindi ako may vent for more hard eh. Saan yung banda? Pati yung shutter. Isa na, Luwag isa. Franz. Luwag. Shatter Box lang. box. Shatter. Sa box lang. CR na Malayo. siya, CR. Malayo ano. Lumalapit, sorry. 77. Ano missile? Missile pa. Kaliwa. Passage. Piso Bakit? ko. Nabuong-buon lang. Ay, woods na. Likod na. Outer. Woods. Nakatutuloy. Ah, sige. Sayang yung buhay mo kahit mapatay mo yun. Titrik ka lang yun. Hindi ko alam sa. Sniper kaliwa lang. Kaliwa LR ah. Pwede nga tayo mag-B. Banggay natin to. Locker pass Pwede Okay, kayo. ako ng load. Una Dalawa kami ni Nel dito. Locker pass kayo. LR ka na. Ilubag ah. Malawak. Tara. Ako lang mag-isa sa boss. Tara. Di ba smart ko? Wait lang. Kumpara ba? Wait mo ako. Ako pa unahin mo. Ito yung Tara, sige. tara. Diyan, shutter. Tara. DR. CR pa. Yung locker kasi wala pa yung ano. Uy, LR nyo. Pito, Luwag, likod. Piso. 2F, 3F, DR. Ika na. Piso ko ah. Kunin ko na A. Kunin ko na A. 17 daw yan, 30 HP. Offensive ito. Kunin ko CR. Buka lang, Shutter ng mukha mo pan. Franz, kaliwa. Huwag nyo iguan Perd. Sabi ko kay Carter. Oo, tama. Patay mo. Kaliwa lang yun. Kaliwa lang. CR siya. Dito nagkakanan. Kunin mo na Woods. kunin mo. Pag wala dyan sa kaliwa akin, nasa 3F yan. Yung 3F na Ah, sa taas. sa LR. Okay. Gusto ko samahan kita, biglasin mo. Kanan yata, kanan sa box. Wala. Ako muna tawid. Wala lang, bungad mo. Nice. Oh. CR. Tuwip. CR isa. Ano, shutter. Web pa? Wala na. 3F nakatutok locker. CR. Woods. 3F pa tol. Patay. CR. 3F pa taas ng wala. Water pa. CR isa. Oy, piso yung 2F pa. 2F pa daw. 2F. Baba 2F. Mabina ko. Kumalo sa'yo. Walang buhay. Baba 2F. Boss, Walang buhay. Ilalim to. Patay. Ilalim to. Patay. Pisin. Kumalo sa harap mo eh. Inaantay ko tumalon yun eh. Alerto ikot ah. Baka mag-rotate yan Mabilis kumilos yan. LR ka. Locker ka. Pass na isa. Passing siya, Franz. Oo, alam ko. Franz. Shutter. Shutter pass. B-wall na. Pass. Eagle shatter. Eagle DR. Okay. Okay lang. Okay lang yan. Last, Pwede. last score. Okay lang yan.
Yung shatter, ilan niyang Ilang umakan? Tapos isang CR. Isa lang yan. Nakadami Uy, din. wala kasi nil. 2A lang Oh, to eh. marami. Ako na, di Isang isip ko. CR. Palit niya, isa. Pasok ka, Tito Dab. Ano rin? Wala, nakabara. Patay tayo dyan, binara. Akala ko. Wala. Wala, di Nakalabas lang. Hindi Kita nakabot. na. Ito nga. Ah, Ito, sniper ito ka, nga. boss. Ano, Oo, nagdi-delay ako bigla. nakakat ako. Mag-aayong A. Ito. Friends, alis ka dyan, friends. A kayo. Ayun na, dalawang A lang yan. Isang CR. Patayin nyo na. Kami Tara nakakat nga, dikit dito. nga. Tulungan mo Pupulas siya. mag-cut. To, shatter kaliwa. Prasan yung liwag. Shatter Oh, kaliwa. sige yan. Friends, Friends. ako muna. Palapitin Ah, natin. Okay na. Isang CR ah, dalawang A ah. Piso! Diretso. Screen pa. Patay. Mukha nyo. Uluan. Tulong Tay. ka dun. Iwan mo. Tama na ako dito. Baka likod mo na to sa. Shatter Ito. na lang. Shatter. Shatter na lang. CR na. Pwedeng CR na. taguan, ano. Kita ko yung papasikip. Gamit kampe ah. Kita ko yung tatawid. First Kita ko yung contact mo tatawid. si Ken pre. Gigita ko. Kaya ang luwag niyo. Lang, sige lang. Focus kayo dyan. Oo, gigita ko yan. Skip na. Baba na. Buka mo na. Ako boss, nakayoko ako boss. Gi. 38 lang, 38. Gi na. Gigit niya tago ka lang. Misay lang. Sabi na ni Paul yung gagawa, Brian. Sa A. Sige. Ready na lang kayo. Oras mo na. Oras na ata. Tsaga mo. Wala, binibigay yung second hit call. Ano lang yan, nagre-react lang. Patingin nga ako Shatter kaliwa. Pinakaluwag. Nag-i-input Tatalon to. lang sila MR para sniper. So, saan yan? 3F. Ito Bento. Yung B. Patay Ben. Bigyan niyo lang lagi yung ano ko, harap ko. Flash ako ah. Ano, hindi na? Shatter yung bright. Shatter yung bright ah. Patay CR isa. Shatter lagi yan yung bright kanan. Friends, ako na Papasukin mo, mag-entry sundan May nyo. isang Ano, CR Brad? pa. May isang CR pa yan ah. Cut mo lang. Ngayon na po yun. Tapos Patay na. yung backup po. 2A na lang kalaban nyo dyan. Sa likod. Secret ah. Ingat secret. Wala. Oh, Secret. relar. Uluan. Hindi open set ah. Akin na. Shatter na. Akin na luwag. Hindi na kailangan labanan. Hindi kailangan labanan, pababayin nyo lang. Akin luwag ah. Yan. Sige par. Sige pa, skip na. Dalawa na. Sure dalawa? Flashing sige. Oh, dalawa na. Nakarat Pwede si mag... yung isa eh. Arctic yung isa. Wala pa. Iikot pa to. Palawag Ikot Ken pa. isa. Tatakbo ko to pag intermahan. Luwag nila. Isa. Log isa. CR lang. Hindi, okay lang. Pwede patagal. Nice. Sikip na. Skip na. Mukha. Nice. Uy, thank you Leonard. Last Thank you. Hey, thank you so much. Sipot. Thank you. Sorry. Hindi na mabasagad. Wala. Sa monitor lang. Bigyan mo nga yung ano, Ford. Ito Bento ba? Patay. Sige. May CR yan, may CR. Yung shatter kanan ko. Oh, papatayin ko to. Okay, Yung kita ko kanan. Kita ko kanan. Kita ko ng kanan. CR ito, CR. Ayun yun yung CR. Topol kaliwa. Kaliwa. Sabi ko ano. Patay kanan. Sorry, my friend. Ano? Patay kaliwa. Bitayo. Straight. Bitayo. Ano sabi ko na sabi. Bitayo, ngayon na. Pa-shot pa ba? Dalawang CR. Ay, orange. Sabay. Hindi na lang pa eh. Alam Player ko. CR. Huwag na. C4 na lang. C4. Ay, C4 ah. Oh, ispat dito. Bukid na kayo ito. Oh, ispat dyan. Post plant. Bigay ko sa akin to. Ka din eh. Pasikat ang puta. Kasi Sige, mamaya. sa blue, wala. Di ako nakalag sa blue. Ito pa ba? Nice. Wait lang. Tapusin na rin. Laso na rin. Bigol. Ulang. Isa pa. Pas. Nakapintana.
Patay. Uy, woods. Sapa, Kaliwa sapa. door. May mid pa, may Kaliwa mid pa. door lang, kanan na, woods na kanan. Box na kin, kanan mo na. Dalawang kanan. Eh, Marelar. Meron pa. Isa pa Meron Ben, pa isa bintana. Ben. Eh, Mar. Katara sa Dalawa. diretso. Pay na to. Yung mid, lumalabas yung mid. Secret. Control ko lang. Kanan level, kanan. Tumayo ah. Pass. Diretso lang. Tuweb, isa tuweb. Kanan lang. Wave. Shutter. Wave kanan. Diar pa. Patay diar. Open set. Oh, 8 player. Ako na shutter. Lakar na ako. CR lagi yan. Ako na shutter. Okay na pwesto ha, Kami data, wall oh. Pass. Free kill, gagi. Yan, okay na yan. Baka mag-locker. Di, akin lakar. Nasa lakar ako. Shutter. Mini.